Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Tsiku la folo la masiku 40 a ulendo wathu wa Lenti, ulendo wa ku Pasaka. Ndipo tikusinkhasinkha mu m'bindikiro wathu umenewu kuti ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Lero ndi Loweruka lotsatira tsiku la phulusa. Mwayamba bwanji nyengo ya Lenti imeneyi? Tikunena kuti sabata ino tikungokhazikika, tikungodzika m'malo oyenerera kuti ulendo umenewu ukhala otani. Takumbutsana dzana dzulo kuti chachikulu tigwiritse ntchito mpata ndi nthawi imene Mulungu atipatsa mchakachi. Ndipo tinayamba kuona kuti mu nyengo ya Lenti imeneyi Mulungu afuna tikhale anthu opemphera, akufuna tikhale anthu osala ndi kupunguza, akufuna tikhale anthu ochita zachifundo. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Akukukomerani inuyo mtima, afuna andikomere ineyo mtima, afuna atikomere tonsefe mtima. Nthawi yabwino. Komatu nthawi akuluakulu, nthawi abale, simangoyimayi, nthawi imayenda. Ndipo pamene nthawi ikuyenda, imabweretsa mipata yosiyanasiyana. Time brings opportunities. Ndipo kunja kuno kuli mipata yosiyanasiyana. Kuli mipata ina imati ikapita nkubweranso, ikapita nkubweranso, ikapita nkubweranso. Koma kuli mipata ina imene ikangopita sidzabweranso. Ndipo mapeto ake imatipangitsa ife kunena kuti nkadadziwa nkadaphika therere. We start regretting. Nkutheka tachita malenti zaka zambirimbiri, takhala mu mpingo zaka zambirimbiri. Tikayamba kuyankhula chonchi, ena amaopa kuti bambo muyankhula bwanji. Koma you never know, mwina lenti ino itha kukhala lenti yathu yotsiriza, itha kukhala lenti yanga yotsiriza, itha kukhala lenti yanu yotsiriza. Mipata imene Mulungu amakhala kutipatsa, mipata imene Mulungu amatipatsa, ndipo mpata umene Mulungu andipatsa chaka chino ukhala mpata wotani? Mipata ikagwiritsidwa ntchito moyenerera imaberekanso zipatso zochuluka. Mwachitsanzo, mvula ikagwa, anthu ndikugwiritsa ntchito mpata onena kuti mvula yagwa koyambirira, amene adzala koyambirirawo amakolola chifukwa anagwiritsa ntchito mpata. Amene sanagwiritse ntchito mpata woti mvula yagwa koyambirira nawonso amadzapanga regret. Mulungu akutipatsa mipata kuti tilandire zabwino, kuti tipate zabwino. Tikawerenga mawu a mu mthenga wabwino, makamaka mthenga wa Yohane mutu wa 5 ndime ya 1 kumatsika m'munsi, timamva za Yesu achiritsa munthu ku Betesida. Pambuyo pake kunali chikondwerero cha chipembedzo cha Ayuda, ndipo Yesu adapitako ku Yerusalemuko. Kumeneko kunali dziwe, dzina lake pa Chiyuda Betesida. Dziweli linali pafupi ndi chipata cha nkhosa, ndipo lozingidwa ndi makonde asanu. M'makondemo munkagona anthu ambiri odwala, akhungu, opunduka miyendo ndi opuwala ziwalo. Iwowa ankadikira kuti madzi agwedezeke, pakuti nthawi zina mngelo wa Ambuye ankatsikira m'dziwemo nkuvundula madziwo. Oyamba kulowamo madzi atavundulidwa ankachira ngakhale akhale ndi nthenda yanji. Pakati pa odwalayo panali wina amene adadwala zaka 38. Yesu adamuona ali gone nadziwa kuti adadwala nthawi yayitali. Tsono adamfunsa kuti, kodi ukufuna kuchira? Odwalayo adati, Ambuye, ndilibe munthu wondilowetsa m'dziwemu madzi akavundulidwa. Ndikati ndilowemo wina amakhala walowa kale. Yesu adamulamula kuti, dzuka, tenga mphasa yako, Yamba kuyenda. Pompo munthuyo adachiradi nanyamula mphasa yake nkumayenda. Yohane mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 9. Mpata umene anawuphonya kwa zaka 39. Komano ngakhale anawuphonya kwa zaka 39, munthuyu amakhala mnyumba ya Ambuye. Munthuyu amakhala malo oyenerera. Munthuyu anakumana ndi Yesu pa nthawi yoyenerera. Kodi ukufuna ndikuchitire chiyani? Kodi ukufuna kuchira? Ndilibe munthu wondilowetsa m'madzimo akavundulidwa. Mpata umene tapatsidwa mu nyengo ino ya Lent. Ino ndiye nthawi yabwino imene Mulungu akutifunsa kuti, kodi ukufuna kuchira? Ndeno aliyense asuzumire m'moyo mwake ndikuona matenda ake, ndikuona mavuto ake, ndikuona zosowa zake. Mwina ndikusowa mtendere pa banja panga, mwina ndikusowa kwa ntchito, mwina ena ntchito tili nayo koma tilibe mtendere. Is it the job that I want? Is it a thriving business that I want? Ena mwina tikufuna moyo wangwiro, koma funso likhalera kuti ndikafuna moyo wangwiro osadwaladwala, ndifuna nditani nawo? Ena mwina tikufuna ndalama zambiri, tikazipeza ndalamazo tifuna titani nazo? Tidziwe chimene mtima wathu ukulakalaka kwambiri. Ena mwina tikungofuna titakhala anthu amene sitikufuna kumabweretsa chipwirikiti pamalo. To you Jesus is saying, ukufuna utachira? Poyamba tiyang'ane uzimu wathu. Kachiwiri tiyang'ane kuti ndi chani chimene chimadya mtendere wathu. Chachitatu tiyang'ane kuti chimatilepheretsa kuti madzi akavundulidwa ife tisalowemo ndi chani. Madzi amenewa atha kuyimira mabelo amene amalira otiyitana kuti tipite ku church. Akalira mabelo amenewa, ndi chani chimene chimatilepheretsa kuti tisanyamuke? Tikamva mthenga wa Mulungu, tikamva mawu a Mulungu olalikidwa, ndi chani chimene chimadinya mwa ife kuti tisalandire mthengawo kapena tisasinthe, tisatembenuke? Kodi ukufuna kuchira? Palibe amene amandilowetsa mdziwemu madzi akavundulidwa. Wina amakhala atalowa kale. Mwinatu Ambuye adayankhula kale kwa inu kuti dzuka, tenga mphasa yako. Mwina Ambuye akuyankhula kwa ine kuti dzuka, tenga mphasa yako, yamba kuyenda. Ifeyo sitikumvera Ambuye. Adatiwuza kuti siya kuyenda ndi awo, mwina sitikumumvera. Adatiwuza kuti tasiya makhalidwe awo, timati lero ndasiya, mawa anayambiranso. Kusiya makhalidwe akale, kusiya malo amene timakhala pamodzimodzi si chinthu chapafupi ayi, koma tikuyenera kuti tiziyenda, tizipita chitsogolo. Dzuka, yenda. Ino ndiyo nthawi yabwino. Inu ndi ine tapatsidwa mpata kuti tiyambe mwatsopano mu nyengo ino ya Lent. The prodigal son, nthawi imene anali pa khomo pa bambo wake, tikawerenga mthenga wa Luka uja, nkhani ya mwana olowerera. Mwanayu amaona kuti nthawi imene anali pa khomo pa bambo wake panalibe mtendere, panalibe moyo obeba. But believe you me, joy, peace, happiness, inner tranquility is in the house of our Father. Ndi anachita ndi chani? Bambo, mugawiretu gawo la chuma chanu, ine mundipatsiretu changa. Nkumpempheranso ngakhale m'bale wake, abulonso mwapatsiretu chawo. Mulungu wathu ndi wachifundo, Mulungu wathu ndi wokoma mtima, amafuna tizimpembedza mwaufulu, sadzatikakamiza. Amavomera zinthu zina ngakhale ife eni sitikudziwa kuti tikusankha chifukwa cha chani. Adagawa chuma chake, iye uja adanyamuka ulendo wakutali. Adakasangalala kumene kuja, zonse zidamthera. Adayamba kugwira ntchito yodyetsa nkhumba, ankayamba ankasirira kudya makoko a nkhumba. Finally, mpata udampezekera. China chake chidamtsitsimutsa m'moyo mwake. Ndikuvutikiranji? Achulukirenji antchito a bambo anga, amene ali ndi zakudya zambiri mpaka kutsalako? Ndimafuna tigwiritsitse mawu awa. Basi ndinyamuka, ndibwerera kwa bambo wanga ndikapepesa. Atangonena kuti basi ndinyamuka, pompo pompo adanyamuka nayamba ulendo. Ndikuvutikiranji? Inu ndi ine, pamene Ambuye atipatsa mphatso ya nthawi, mphatso ya nthawi yabwino yoti tilape, nthawi yabwino yoti tilandire madalitso, tikuyeneranso tidzifunse funso limeneli. Ndikuvutikiranji? Achulukirenji antchito abambo anga amene ali nawo mtendere, amene ali nacho chakudya, amene ali nawo ufulu? Satana adatipatsa ukapolo, ndipo ukapolo umenewu sitidzatulukamo ngati sitidzapanga disclose vuto lathu kuti ndikuvutikiranji. Titalitchula vutolo, ndikuvutikiranji ndikumaonerera izi, ndikuvutikiranji ndikumaledzera, ndikuvutikiranji ndi mankhwala ozunguza bongo, ndikuvutikiranji ndi mijedo, ndikuvutikiranji ndikufunira ena zoyipa. Bambo John Kaliwamba adalalika pena pake ndipo adagwiritsa ntchito chitsanzo cha mmene tchimo limatizunzira. Mundilole ndibwerekere mawu awo. Akunena kuti ana ena amasewera, akusewera choncho adapha bakha wa makolo awo. Nde atapha bakha uja adakabisa, adakumba pasi nkunkwirira. Koma wina mnyumba amene sankasewera nawo adaona kuti awa apha bakha, inde mwangozi, koma ankwirira. Chimene adayenera ana aja kuchita amayi awo atabwera ndi chani? Kudali kupanga reveal, tachimwa, tapha bakha. Akadakalipira, situdziwa kuti zikadakhala bwanji, koma nkhani ikadathera pompo. Koma ati mayi aja atafika nde atabisa bakha uja, mayi adafunsa, bakha ali kuti? Ana aja kaya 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 kaya, adayang'ana kukafunsa kwa maneighbors, bakha osapezeka. Idakwana nthawi ya madzulo, amayi nkuyamba kugawa ntchito. Uja nkangoona nyumba uja ataona kuti azake apatsidwa ntchito yophika nsima. Atapatsidwa ntchito yophika nsima, iye uja adakalamula anzake, uphika ndiwe, ukapanda kuphika ndiulula kuti wapha bakha. Munthu uja adamvera, nkhani ingavute. Adapita kukaphika nsima. Madzulo omwewo amayi alitsukira mtuni mbale, uja alutsuka ndiwe, ukapanda kutsuka ndiulula. Mmawa kudachitikanso zina, amayi wina awaze nkhuni. Izi tsopano ndikuonjezera ndine. Wina awaze nkhuni, adalozanso wina amene sanaphe bakha. Uja adaona kuti wapha bakha ndiwe, adanena kuti aa, iwe usawaze nkhuni, awaza ndiwe, ukapanda kuwaza ndiulula. Mwachidule, amene anapha bakha uja anali pa ukapolo omatumikira zinthu zimene samayenera kupanga chifukwa choopa kuululidwa. Tikalola kuulula machimo athu pamaso pa Mulungu, timalandira mtendere, timayamba mwatsopano. Mwana uyu adaulula tchimo lake, ndikanena kuti ndidachimwira kumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu atipatsa nthawi yabwino mu nyengo ino ya Lenti. Ena ndikukamba pano, lero ndi tsiku la 4, sitidalandire ngakhale sakramenti lakulapa. Tikadachitabe manyazi, tikuopabe kuti tikafike pamaso pa ansembe. Ayi, you are not confessing your sins before a priest, you are confessing to your God. Abale ndi alongo, Mulungu akutikomera mtima. Davide ndi uja atakhalakhala atazindikira machimo ake, nkhani ija yonena kuti Nathani wamudzudzula, amfumu mudachita zimenezi ndinu, munthu amene adalanda kankhosa tikunenayo ndinu. Davide nthawi yomweyo adayikutumula salimo, mundilengere mtima watsopano. Nyengo ino ya Lenti ndi nthawi yonena kuti Ambuye mundilengere mtima watsopano kubanja kwanga, mundilengere mtima watsopano ndi anzanga amene ndimakhala nawo, mundilengere mtima. Kungonena ndi mawu okha ndi osakwanira, tikuyenera now to start putting things into practice. Pajatu ndimanena mobwerezabwereza kuti munthu umapanga chizolowezi pa masiku 21, umatha kusiya kapena kuyamba chizolowezi. Koma taonani, mpingo watipatsa masiku 40, tikaphatikizirapo tsiku la Mulungu lililonse, masiku 46, akufuna tipange zizolowezi zabwino. Jacobo ndi uja atalanda madalitso a m'bale wake nkuthawa kupita ku dziko lakutali kwa mkolo wake, atakhalakhala kumene kuja anaonabe kuti alibe mtendere. Ndi uja anatumiza nthumwi, tikawerenga Genesis 32, anatumiza nthumwi kuti zipite kwa mchimwene wake zikanene kuti ndikubwera mopepesa. Ndi anatumiza zipatso, anatumiza ziweto, anatsogoza ana ake, anatsogoza akazi ake, anatsala yekha. Nkhani yonse tikambirana mkati mwa ndime, koma tikuona kuti ofuna kuti Mulungu ankomere mtima amayamba kuachitira ena zabwino pamene akupepesa nkumachita zabwino. Sunganene kuti akazi angakhululukireni pamene sukusintha makhalidwe ako ngati Jacobo uja. Jacobo anatumiza uthenga kuti amukhululukire, akubwera kudzapepesa, koma anali kugawa tsopano zabwino zimene anazipata kumene anakhalako, ng'ombe, mbuzi, nkhosa. Ananena kuti izi zikhale zanu mbuye anga, ine ndikhala kapolo wanu, ine ndikhala mdzakazi wanu. Ofuna kuyamba mwatsopano, ofuna kuti Mulungu ankomere mtima, ofuna kuti nthawi ino ikhaledi ya mtengo wapatali, Akuyenera ayambe makhalidwe abwino. Tikanena kuti akazi anga ndakukhululukirani, zizioneka mmachitidwe athu. Mukanena kuti amuna anga ndakukhululukirani, zizioneka mmachitidwe athu. Inde, pamene anzathu akuyesetsa kukhala abwino mtima, ifenso tathandizire, chifukwa tilipo ena we take advantage ya kudziyeretsa, kudzichepetsa kwa ena ndikutenga ngati kufoka. Ayi, ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Msabata ino nkhani yayikulu kunali kuona kuti tiyenda bwanji pa ulendo umenewu. Mawa kupita mtsogolo tiyamba mbindikiro proper. Ndikadakonda kuti pamene mukumvetsera ma audios awa mupeze nthawi specific imene muzimvetsera. Ifa mbindikiro umakhala ndi nthawi, kamuzimvetsera 7 o'clock, kamuzimvetsera 8 o'clock, kamuzimvetsera half 8 ka 9 o'clock, musanagone nkumapanga cheni. Mupange chizolowezi chomvetsera mawu a Mulungu, mupange chizolowezi chodzitsutsa, mupange chizolowezi choti mukamva mawu a Mulungu muchitapo chani. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireninso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye. Pachika mwana Mulungu ngati